Мария Прокопьевна Федотова-Нулгынет мин чугас аймаҕым эбит. Кини төрдүлэрэ мин, мин дойдубуттан барбыттар. Араспаанньалара буоллаҕына, мин эбэм араспаанньата, мин эбэм аатыттан туохтан фамилията кэлбит эбит. Кини оҕо сылдьан, кыыс сылдьан араспаанньата Голикова диэн. Ол Голиковтардан биһиэхэ бааллар мин аймахтарым, ити мин эбэбинэн, ол Чинэкилэр диэн ааттаах дьоммут. Онтон Хорохпут Уйбунов, Хорохпут, Хорохпут Голиков, Хорохпут Сибирьянов элбэх фамилия тахсар итинтэн. Мин балтым кинигэ суруйбута ол Чинэкилэр туһунан Миролюба диэн балталаахпын Иванова диэн. Ол буоллаҕына онно икки үстэн тахса киһини таһаарар ол чинэкэлэртэн. Онтон биир халаата лабаата ол дьэ кини төрүттэрэ хоту түһэн хаалбыттар эбит. Биир бу бүгүҥҥү хаһыакка ким суруйда бу Варвара Борисовна Окрокова суруйда уонна түөрт, түөрт оҕолоох дьахтар хоту түһэн хаалбыт. Ол тиийэн Усуйанаҕа тиийбитим, ол тиийэн ол удьуордарыттан тахсыбыта. Иннинэн бу Мария Прокопьевна бэйэтин хааныгар хас да омук хаана буккуллубут. Кини бэйэтин оттон эбээнинэн ааҕар, онно чукча да баар, юкагир да баар, так, аны саха баар. Онон буоллаҕына элбэх омук хаана буккуллан кини бу айар үлэтигэр эмиэ хайдах эрэ ол ол өттө тахсар. Уонна мин этиэм этэ кини хара маҥнайгытыгар кини суруйбут суругун мин Чолбоҥҥо суруйааччы союһуттан Чолбоҥҥо үлэлии кэлбитим. Ол ол иннинэ мин кэлиэм иннинэ Далан уонна ким Петр Абакумов буоланнар көрбүттэр этэ кини эмньитин ыстаада оҕотун кэпсээнэ диэн ааттаах этэ. Ити Нулгунэппит бастакы аата сэһэн кэпсээн курдук. Ыстаада оҕотун, оҕотун кэпсээнэ диэн. Ол гынан баран хара маныгы үрдээ үчүгэйдик суруллубута. Хайдах эрэ мин санаабытым бу Николай Тарбухин Оҕордохтоом диэн сэһэнэ сэһэнинэн кини Иван Ильичтэн саҕалаабыта оннук курдук хайдах эрэ наһаа үчүгэй. Аны ол үрдээх улахан юмордаах наһаа олох киһи ааҕан баран арахсыбат. Онто ол Нулгынев туһунан ол оҕо хайдах эрэ саҥа тылламмыт оҕо да биэс-алта саастаах оҕо остуоруйатыттан саҕаланан баран онто бара турда онтон хас даҕаны сэһэннэри суруйда, биэс да алталыы сэһэн суруйда. Ол сэһэннэрин отон холбоон баран дьэ кабинеттаан ол гнеткен аатынан кини бэчээттэтте онтуота саха эрэ буолбакка нуучча иһигэр уонна атын омук сирдэригэр тылбаастанан бу кини Крапивин аатынан оҕолорго бастыҥ айымньыларга премияны ылбыта. Уонна этиэххэ наада бу Эбээн норуотуттан дьахтар өттүттэн бастакы романы суруйбут киһи кини, кини буолан таҕыста. Онон буоллаҕына сүрдээх улахан таах суоллаах киһи уонна бэйэтин тылын наһаа үчүгэйдик билэр киһи уонна аны суруйуута сахалыы. Дьэ олус үчүгэйдик суруйар. Сахалыы тыл тыл тугун дэгэтин барытын билэр кини үөрэҕинэн буоллаҕына туохтаа Бүлүүтээҕи педучилищены бүтэрбит эбит бастакы үөрэҕэ ыраах Муоматтан кэлэн үөрэнэр кини бэйэтэ Усуйаана гынан баран тахсыбыт сирэ Муома холобур үөрэҕи бүтэрбитэ оскуоланы бүтэрбитэ Муома уонна кини бастаан тахсарыгар эмиэ билигин ити кэпсээбит ким соторутааҕыта бу ахтан аастым мин убайдаахпын Уус-Тааттаттан төрүттээх улахан суруйааччы Баһылай Архипович Тарабукин диэн. Ол киһи Муомаҕа үлэлии сылдьан үөрэппит киһи буолар бу Маша Мария. Ол онно куруһуок, куруһуок тэрийбит эбит саха литературатын куруһуогун. Онно Маша үчүгэйдик сылдьыбыт. Онтон тиийэн өссө салгыы кини туохха Бүлүүгэ тиийэн Бүлүү училищета үөрэнэ сылдьан онно куруһуокка эмиэ сылдьыбыт. Ини гынан кини сайдан испит. Уонна кэлин тыаҕа тиийэн университета саха тылын салаатын бүтэрэр. Оччолорго эбээн тылыгар эҥин диэн уох буоллаҕа дии, салаа уох этэ кини үөрэнэр саҕана. Ини гынан кини саха тылын бүтэрбит. Онон балаана сахалыы тылынан суруйар. Ол гынан баран сүрдээх улахан дэгэттээх, кинини туох эбээн тылын, эбээн психологиятын, эбээн киһитин тылын-өһүн, хараахтарын барытын биэрэр. Иннигинэн кинини оттон төһө да сахалыы тылын суруйбутун иһин эбээн суруйааччыта диир саамай сөптөөх буолуо. Аны туран буоллаҕына кини дьэ хас да аһылаанан бурдук үлэлиир. Ол аҥардас романынан, ол сэһэнинэн эрэ романынан эрэ буолбатах. Кини оҕолору, оҕолору, эбээн оҕолорун үөрэтэр оскуолаҕа уһун сылларга үлэлээбит киһи үтүөлээх учуутал. Онон кини туохтуур. Оҕолору үөрэтэригэр эбээнни улахан литература суох буоллаҕа дии. Инньэ гынан дьэ кини оскуола оҕолоругар аналлаах остуоруйалары суруйар. Аны остуоруйаларын буоллаҕына кини норуот остуоруйаларын номохторун эмиэ суруйар. Ол сөп. Үрдээх үчүгэйдик эбээннэр номохторун оннук кэпсээннэрин ол Усуйаана да киэнин, Муома да киэнин холбоон оннук суруйар үрдээх үчүгэйдик. Ону таһынан бэйэтэ айан суруйар. Олох ити били Андерсоннаах курдук олох айан суруйар. Ол суруйбута буоллаҕына наһаа үчүгэй. Аны кини ол остуоруйалара буоллаҕына билигин үөрэх кинигэлэрэ киллэрилиннилэр, туспа кинигэнэн таҕыстылар. Инньэ гынан кини биир дьоҕура ол киһи эрэ суруйааччы эрэ барыта итинниги кыайар буолбатах. Кини остуоруйалара олох ураты хайысха уонна онно кини улахан ситиһиилээх. Сэһэни кытта дьол остуоруйалары холур суруйара кини улахан ситиһиилээх. Диэн этиэххэ наада. Ол буоллаҕына мин бэйэм санаабар ол төрүтүттэн ууһуттан даҕаны бэриллибит буолуохтаах. Тоҕо диэтэххинэ биһиги ол мин эбэм удьуордарыттан улахан туохтаах айылҕалаах да дьоннор бааллар. Холобур бу улахан удаҕаттар да төрөөбүттэрэ үөскээбиттэрэ. Ол сорохторо холобур Даадаҕас диэн хос ааттаах кырдьаҕас эдьиийдээх этим буола эдьиийим буолан улаханнык туохтуур ойуун дьоҕурдаах этэ. Ол ону Егор Дмитриевич Андросов диэн саха биллиилээх Баайаҕаттан тахсыбыт кыраайы үөрэтээччи киһи Таатта отоһуттара диэн кинигэтигэр ол мин кырдьаҕас эдьиийбин эмиэ киллэрбит этэ. Онтон да буоллаҕа буолуо, уопсайынан бу ким Мария Прокопьевна ол суруйааччы эрэ буолбатах, өссө кини норуот эмчитэ, үрдээх олох киһини курдары көрөр. Олох туох биһи билигин хараҕынан көрдө даҕаны бу эн туох тугун ыалдьа сылдьарын олох чахчы чопчу көрөр. Көрөн олорор, рентген курдук. Онон үрдээх улахан дьоҕурдаах ол дьоҕура бу бэйэтин төрөппүттэриттэн даҕаны быһыылаах Ол сыйааналарга кини ол төрөөбүт эйгэтигэр ол ойуттар бааллар эбит улахан уонна кини бэйэтэ даҕаны ойуттары даҕаны интириэһиргиир. Ону кини туһунан дьону эмтииригэр ол өттө ол дьоҕура кинини тахсар сүрдээҕин быһыылаах. Онно балаана хайа эрэ өттүнэн ол ол аҕатын төрүттэрэ ол Голиковтар туохтара эмиэ баара буолуо диэн киниэхэ баар эбит диэн көрөбүн. Уонна ол били оттон этэллэр дии саха ойууттарынааҕар сэбээн ойууттара өссө күүстээх буолаллар диэн этэллэр. Онон буолан кинини ити ол аҥардас тылынан эрэ хастаана омук тылын эрэ баһылаабыт элбэх буолбатах өссө таһынан ону таһынан ол туохтар эмиэ бааллар быһыылаах. Дьэ киниэхэ ол ол дьоҕурдара буоллаҕына туохха бэриллибит улахан ол бэриллибит буолуон сөп. Онон элбэх туох норуоттар араас холобиистэр холбоһуктара барыта ол кини айар үлэтигэр даҕаны уонна ити норуот эмчитин быһыытынан бэйэтин олоҕор дьаһаҕар ол онно атын биир дьоҕура тахсарыгар эмиэ улаханнык биллэр, көстөр эбит быһыылаах. Уонна уолана мин итиннэ өссө биир кини кэргэнин билиэтиэхпин баҕарабын Григорий Михайлович Федотов диэн үрдээх үчүгэй кэргэннээх. Бу киһи буоллаҕына туһунан бэйэтэ Үөһэ Бүлүүттэн төрүттээх киһи эрээри ол Муомаҕа машина кэргэн ылан баран онно тиийэн олохсуйан баран ол Муома фольклорун хомуйуутунан дьарыктаммыта, пьесалары да суруйар этэ. Онтон биир ыалтан хайдах эрэ икки суруйааччы хайдах эрэ тахсара уустуктардаах курдук буолар. Кини хаһыат үлэһитэ, үйэтин тоҕоро хаһыат үлэһитэ, үрдээх үчүгэй тыллаах-өстөөх киһи. Бу киһи дьэ Мария Прокопьевна дьиҥнээхтик айар суолун тобулуналарыгар, ордук бэчээттэнэригэр кини көмөлөөх буолбут. Ол курдук бэйэтин ол айар үлэтин тохтото быһыытыйан баран Мариятыгар улаханнык көмөлөһөн кини онно редакциялаан олох мин те иһин бэйэм редакция идэлээх киһибин эдэрдэхпиттэн ол гынан баран көннөрүллүбэккэ редакцияламмакка тахсар айымньы диэн бэрт сэдэх аҕыйах буолар. Оҕун да кэриэтэ курдук. Дьэ бу Мария Прокопьевна киинин талан курдук киһи көрөр, хайгыыр. Петр Аввакумов диэн алдьархай туох киһи этэ, мындыр киһи, туох баарын барытын дьэ улаханнык тутуһар киһи этэ. Ол ол хайдах эрэ киниэхэ туохтуур Ол онно кини ровно ити бу дьоннор ирдэбиллэрин барытын үчүгэй баайытык кини толор толор толорор эбит. Эптэ. Ол иһин буоллаҕына дьэ мин буоллаҕына кинини эмиэ редакциялыылым билбэппин мин билим мин кириэм иннинэ бастаан Далан хайҕаабыт эбит онтон Бүөтүр хайҕаабыт өссө сурук ыыппыттар эбит Далан эмиэ ыыппыт эбит, ким Бүөтүр эмиэ ыыппыт, онтон мин ылан ыстаада оҕотун кэпсээн ылан бараммын дьэ бу олох дьиҥнээх суруйааччы киһи кэлбиккин дьэ иҥин диэн дьэ маннык киниэхэ муһуругуруйбутум. Ону булааннык кини кини билбэт буоллаҕына. Ол мин ол Далан эрдэ хайҕаабытын уонна Олокума хайҕаабытын истибэккэ билбэккэ олороммун бэйэм эмиэ киниэхэ улаханнык сөхпүппүн, махтайбыппын, сөбүлээбиппин биллэрэн турабын, суругунан ыытан турабын. Онон Мария Прокопьевна биһи билсибиппит мин балачча буолла уонна кини кэргэнинээн иккиэн чөл олоҕу тутуһар дьоннор аны туран балаана бу эбээн туох Усуйаана эбээннэрэ уонна Муома эбээннэрэ тыллара тус-туһунан соҕус сүнньүнэн биир буолан баран уратылардаах. Ол Ол уратыларын кини ити Березовка эҥин туохтарын холобура эбээннэрэ тыллара олох атын, культуралара эҥиннэрэ даҕаны арыйдатыннардаах. Ол ол ону барытын кини хайдах эрэ үрдээх үчүгэйдик туохтук үөрэтэн, чинчийэн айымньыларыгар уонна ити оҕолорго даҕаны кэпсииригэр барытын ол икки туугу, икки уус киэнин эбээн диэнигэ сүрдээх элбэх. Мин билэбин ити биир оҕонньор миигин хоту уһуруттахпына мин эбээн 14 тылын билэбин диэбитэ. Иннинэ салыннарбыта мин бастаан кыайан өйдөөбөтөҕүм. Ол диалектары этэр эбит. Кырдьык да оннук буолуо. Тоҕо диэн саха эрэ улахан булуҥҥа тиийэ барыта тарҕаммыт. Эбээннэр диэн бу дьааҥы өттүгэр, бу уҥа өттүгэр, өрүспүт уҥа өттүгэр сылдьар дьоннор. Оттон бу өттүгэр сылдьааччылар, хаҥас өттүгэр сылдьааччылар эбэҥкилэр. Бу өттүгэр эбэҥ туох эбээн эбээн киирбитэ. Эбээн тибили Охотскай муораттан тахсан баран Ол иһин ломуттар диэн ааттыыллар кинини. Лаамы диэн Охотскай муора аата, онон тахсаннар курдук хоту өттүгэр ити бу хайалаах өттүгэр тарҕаммыттар эбит уонна туохха ол тундраҕа тиийэ барбыттар. Ол иһин буолланна кинилэри ити уопсайынан революция иннинээҕи ааттара кинилэр ломуттар диэн ааттыыллар. Кэнники ити ывын диэн тылтан таһаараллар, эбээн диэн тыл таһаараллар, но сорох Сороҕор ити сахалыы эбээн диэн икки ээлээн суруйдахпытына сорох сорох өттүлэрэ эбээннэр өһүргэниэх курдук гыналлар. Тоҕо диэтэҕинэ куһаҕан тыл тахсыан сөп курдук буолан тахсар. Ону билбэккэ эрэ холобур итинник саҥарар эҥин туох сыысхалардаах оҕус быһыылаах. Тоҕо диэтэххэ кырдьык ол ыбын диэнтэн ол сурукка киирбиттэн эбээн диэн буолар. Ону саха айаан даҕаны били уһатыылаах ааҕыы туттар буоллаҕа дии. Эбээн диэн икки эһэлээн суруйар. Оччоҕуна ол икки эһэлээх буоллаҕына куһаан тыл тахсыах курдук. Инньэ гынан кинилэр бэйэлэрин ааттарын ол туохтууллар оччо улаханнык холобур нууччалыы таттаран Эвен диэн сурулларын кини ордороллор. Мин ону билэбин. Оттон эбэҥкилэри була тоҥустар диэтэххинэ эмиэ тоҥус диэн уопсайынан тоҥ уус диэн сахалыы өйдөөбөт уустар диэн өйдөбүлү тиһидиэр билиҥҥэ диэри сылдьар. Онно ити нууччалар ааттаабыттар, тунгус диэн ааттаабыттар. Кинилэр били кинилэр эмиэ билбэт буоллахтара. Ол иһин ол дьоннору тоҥ ити Ким ол Далан буоллаҕа бэйэтин романнар суруйарынан кини тоҥ уус диэн тылтан таһаарар. Ол ол сөп буолуо. Онон хайдах эрэ кыратык аттыына өттүнэн ыллах дэгэттээх өттүнэн ыллахха хайдах эрэ үөҕүҥ аҥардаах курдук буолан тахсар. Ол иһин буолаана эбэҥкилэри эмиэ тоҥустар диэтэххинэ хайдах эрэ табыгаһа суох буолар. Онтук. Ону онуттан барытын ити үрдээх үчүгэйдик билэр Мария. Онно буолаана ити билигин бэйэлэрин тылларын тута сылдьар дьоннор, тылларын-өстөрүн тута сылдьар дьоннор бэрт аҕыйахтар эбээннэртэн. Эбээннэр сахатыйан хаалбыттар элбэх. Ордук ити туох өттө Саккырыга баар эбээннэр ити билигин эбээн Бытантай диэн аатырбыт дьоннор. Ол дьоннор оҕолоро бу аҕыйах сыллаахха диэри олох эбээни билбэттэр этэ. Ол кэм баран атыттара саҕаттан да атыттара олох көстөр этэ. Туох да сытыы буҕайылар, түөртээх-биэстээх уолу кытта биирдэ кэпсэппитим Саккырыга быраатын. Ону түөртээх оҕо бу диэн этэ. Доҕор, ааһын кимий диир миигин. Мин эттим буолбат да, тоҕо эппэккин ааккын диир миигин. Төрүт кэнниттэн улахан кырдьаҕас киһи буоллаҕым дии. Ону, ону кини оннук оҕо эбит. Уонна Оннук биэс-алта холобур биэчэр буола турдаҕына оннук оҕолор ол саха да буолбатах, эбээн да буолбатах оҕолорун наһаа сытыылар эбиттэр, киирэннэр айбардыыллар. Биэчэр бара турар. Биир да киһи аан тэлэллэ түһэр, кутулла түһэллэр, биэчэр бара турдаҕына ирээттэр быыстарынан сыста сылдьаллар, сиэнэҕэ тахсаллар, аллараа түһэллэр, сусу аны тардыалаһа тардыалаһаллара туохта айдаара айдаараллар тахсан бараллар. Дьэ ол курдук оттон эбэ кутулла түһэн. Дьэ ол курдук олор оннук дьоннор эбиттэр. Ол били ити биһиги биһиги даҕаны кыратык арыы элбэх оҕус кинилэргэ холоотох элбэх оҕус ахсааннаах омуктар буоламмыт арааһа ити биһиги даҕаны сыстарыбыт буолуон сөп. Тоҕо диэтэххэ киһи бэйэтин омугар үөрэниэхтээх буоллаҕа. Урут була эбээннии үөрэхтэн сахаҕа уһуоҕа мин аҕабынаан мин оскуола өссө киирэ киирэ иликпинэ биһиги туохха тиэн олорор диэбиппит. Белгэси диэһиргэ олорор диэбиппит. Эбэҥкилэр этэ туох Алдан баһыгар баар. Ону борокуотта тахсан кыстыыллар этэ. Онно мин аҕам онно учууталлаабыта. Ону буоллаҕына кэнники трудовой кинигэтин көрбүтүм, үлэ кинигэтигэр уһуллубутунан көрбүтүм. Онно эбэ эбэҥки оҕолорун сахалыы үөрэппитим. Кини хаһыс эрэ төрдүс бэһис кылаастарга ханнык үөрэппитим. Ону ону көрөммүн соһуйабын ээ. Ону былаана ол оччолорго даҕаны тылларын умна быһыытыйан эрэр курдуктар этэ. Бэйэлэрэ хааллахтарына тоҥустуу кэпсэтэллэр этэ, оттон саха баар буоллаҕына кэпсэппэттэр этэ, ханнан хаалаллар этэ. Ону өйдүүбүн. Оннук Ону мин хайдах эрэ төбөбөр маннык туох киирэр эбит. Ону булана дьэ ол ити Нугунякка сыһыана уохханан баран кэпсээтэхпинэ Дьааҥыга тиийэн бараммыт биирдэ ол Кустуур диэн сиргэ эбээннэр олороллор, Сакырга бэйэтигэр бааллар, онно хас да сиргэ бурдук эбээннэр олороллор. Ону дьэ биирдэ кэпсэтии буолбутугар туруммун биир киһи норуот народнай артыыс, народнай театр артыыһа баар, биир кырдьаҕас Слепцов кырдьаҕас киһи. Ол киһи хайдах эрэ бастаан хайдах эрэ табан кэпсэппэтибит биһи, хайдах эрэ өһүргэнэ санаатым бу. Аха куһаҕан омук уох диэбит курдук хааран киирэн батта оҕонньор кырдьаҕас киһи. Ону мин сөбүлээбэтим туран баран хааллым. Онтон уоскуйан баран кэлбитим, арай дьэ кэпсэтии ис хоһооно арыый даҕаны туохха барбыт эбит, үчүгэй этэмнээхтик баран эрэр эбит. Онтон мин эттим, ол киһиэхэ мин саха буоллаҕым дии, олох эмиэ олох билбэппин. Ол гынан баран дьэ туох киһи оччолорго эдэр ыччаммын мунаа памяттаах этим мин. Иннинэ мин миэхэ Саккырыыр оройуонун хаһыата диэки саҥарбыта. Көрбүтүм манна хаһыат, онно буоллаҕына эбээннии аны буоллаҕына туохтуум иһин буоллаҕына саха, саха биллэр ырыаларын, Сэмэн Дайылов ырыаларын, эҥиннэрин, тойторун, Леонид Попов ырыаларын, улахан поэттар ырыаларын эбээннии тылынан тылбаастаабыттар. Ону мин бэйэм холобур Сэмэн Дайылов үрдээх өссө билэрим быһыытынан оһох ойго дьоннор оонньуулара тахсыбат эҥин диэн ырыаны эҥини ол эбээни тылбаастаабыттар. Ону буоллаҕына мин хас эрэ сүүрбэ сыллааҕыта да ханнык көрбүппүн харахпар олорон хаалбыт. Ону буоллаҕына ол туохтугун буоллаа. Ол дьэ ол Иннокентий оҕонньорго ол эбээн оҕонньор этэбин. Мин оттон билбэппин, эбээни билбэппин кэлэн баран мин хайдах эрэ ол оннук саккырыыр оройуонун хаһыата миэхэ тиксэн хаалбыт этэ. Ону аахпытым ээ. Билиҥҥи диэри холобур өйдүүбүн ээ, сорох-сорох тылларын диибин. Кэрэ ааҕара диэтэ. Ону була холобур биригэдьиир Марыына диэни үрдүк мыраан кэтэҕэр үрүҥ көмүс түһүүтэ диэн саҕалана. Ону була үрдүк мыраан Хватлан диэнтэн саҕаланар этэ диэбиппэр соһуйан өлөр ити мин тылбааһым диэн уонна уонна оттон киһи биһи эйэлэһэн хаалбыппыт букатын тоҕо диэтэххинэ эн туох эрэ улахан дьоҕурдаах киһи эбиккин бу киһи атын омук тылын хайдах өйдүүр диэҕэр бачча сыллар тухары онон мин тылбаастарбын өйдүүр эбиккин диэн дьэ улахан тахсан биһиги кэнники тиийдэҕим аайы хата ол оҕонньорум миигин да көрсөн дьэ кэллиҥ дуу диэн үрдээх үчүгэй эйэ-дэмнээхтик кэпсэр син саастаах киһи этэ өлбүтэ булуохтаах ол ыраатта ордук онон буолан ол Марияны кытта буола дьэ биирдэ тугу Мария хас сырааһыгар Арааһа алтан сааһыгар эбитэ дуу, ханнык дуу, 65 сааһа эбитэ дуу. Онно туох барда, Момаа тиийдибит. Онно ким кэллэ? Бокуба эмээхин баар. Ол Бокуба эмээхин эмиэ бэйэтин норуотун тылын билэр, эбээн аны саастаах, оҕончото чугаһаан, сетонтон тахсыбыт. Ону дьэ мин кэпсэтиэхтээхпин кинини кытта уонна сорохтор этэллэр, ол кырдьаҕас баҕайы киһини тугун эрэ Союзка кириэн наада, элбэх кинигэлэрдээх эҥин билигин. Дьэ эмээхсиним миигин салыннарда ээ, туох да ааттаах эбээннии тылы сээдэни эҥини ону-маны барытын үҥкүүнү ол бу номохтору барытын кэпсээтэ, ол Маша истэн олорор, ону наһаа үчүгэй биэчэр буолла. Аны биэчэрбит буолла туга оһуох, арыгыта оһуох биэчэр. Онно дьэ туохтааты аны биир ким Боротай диэн уол баар эбит, ол олохтоох киһи. Ол киһи буоллаҕына алдьахха дьэ сөхтүм мин ити хоту дойду дьонноро ырыа ырыаны билээччилэрэ буол. Биллэхтэринэ биир күпүлүөт игин билээччилэр. Оттон элбэх ырыаны толору билэр киһи олох ол киһини доҕор халынным олох ырыаны барытын билэр. Биһи ырыабытын бу Дьокуускайга ыллаабыт ырыабытын барытын билэр. Ити ону мен этэбин хайдах итини билэҕиний дии. Ол Дьөгүөр Боруотай диэн ааттаах Слепцов диэн киһи. Ол улахан талааннаах артыыс доҕордоох эбит, ырыаһыт эбит, оннук. Ол дьэ ырыабытын тоҕо тардан кэбистибит. Саха ырыатын, эбээн ырыатын, нуучча ырыатын ону ол киһини бу туох да аһары үчүгэй ханнык эрэ анаан бэлэмнээбит туох курдук биэчэр курдук буолан таҕыста. Ол онно дьэ наһаа улахан өйдөстүбүт Мария ол онно барытын истэн олорор үчүгэй баайытык ол ол бастакы бисиибит ол этэ онно олох туох даҕаны ол ол бу допина гына суох үрдээх үчүгэйдик киһини быһа ыллаан тойон үҥкүүлээн эмээхиммит буоллаҕына ол оҕончото чугаһаабыт эмээхин буол өрө тэйэн олорор бутун онтон кэлэн баран эттим мин суруйааччыларга дьэ Көмүс бу Евдокия Бокубаны Союзка ыллахпытына сатаныһыкпыт. Бэйэтин норуотун улахан наадалаах киһибит аны туран бу мин арыы киниттэн булас киһи буола кыайан үҥкүүлээбэппин. Эмээхсин буоллаҕына бото үҥкүүнү бүтүннүүтүн нуучча үҥкүүлүүттэн саҕалаан барытын барытын үҥкүүлүүр. Норуотун үҥкүүтүн этэ да барбаккын сээдэ боҕо таһаарар эҥинниин. Аны бэйэтэ туох эбит мелодист эбит эҥин диэтим. Иннинэн кэлэммин тылбын ылыннаран туохха Союзка киирбитэ. Сеттон хас эрэ сааһыгар, сеттон үстэ хас сааһ. Оннук биһиэхэ оннук урут туох суох этэ. Тоҕо диэтэххэ, эбээннэр буоллаҕына ол били тылларын үгүстэрэ билбэттэр, онно билэр дьоннор да буоллаҕына сааһыран эрэ дьоннор, онон ол ылыахха диэн ону ылбыппыт. Маша буоллаҕына ол Аны кинини то били сахалыы суруйарын быһыытынан хайдах эрэ эбээҥҥи киллэри курдук тутталлар-хапталлар этэ. Саха суруйааччыта курдук. Оннук буолбатах. Киһи туга биллибэт буолар. Дьиҥнээх ити Чингиз Айтматов холобур нууччалыы тылынан суруйбута буоллаҕына кини киргиз аатырбыт туоҕа народнай суруйааччыта буоллаҕа. Онон Нулгынэтин даҕаны аны туох холобур ол сахалыы суруйбута даҕаны наһаа улахан колориттаах эбээннии колорита олох барытын тылыгар-өһүгэр, кэпсээнигэр, психологиятыгар барытыгар таҥаһар сабар туох бары олоҕун эйгэтин бүтүннүүтүн үчүгэйдик көрдөрөр кини ону кини үчүгэйдик суруйар. Инньэ гынан мин кинини хараммына кытта ол сөбүлээн биһи билигин улаханнык билсэбит. Мин Муомаҕа иккитэ үстэ бара сылдьыбытым ол кини саас сааһын туоларынан. Ону буола бу кини буоланы төрөөһүнэ буолана наһаа дьикти айаннаан иһэр ийэтэ төрөтөр. Айанныы сылдьан төрөтөр. Онон кини сыарҕа үтүгэр төрөөбүт оҕо. Ол Нулгынет диэн буолан оннук эбит, көһө сылдьан төрөөбүт диэн ис хоһоонноох Нулгынет. Аны туран нууччалыы биэрэллэрэ буолан мин шалунья диэн буотун сөбүлээбэппин тоҕо эрэ шалунья буолбатах хахалыыта тэбэнэттээх диэн задористай туох эрэ диэн нууччалыы биэрэххэ сөп хайдах баҕарар. Шалунья эрэ буолбатах. Шалунья диэн мээнэ шалунья буоллаҕа. Мэник мэнигэйээн буоллаҕа. Оннук буолбатах. Онон кини буоллаҕына ити литература киирбитин ол нууччалыы Шалунья Нулгынеттен тахсыбыта кинигэтэ романа нууччалыы тылбаастаабыттара ол үчүгэйин үчүгэй гынан баран кинигэтин аата сыыһа. Аны ити Нулгынет диэни буоллаҕына Тэбинэттэн Нулгынетин аата буола ол Василий Архипович булан биэрбитэ киниэхэ. Бастаан бэйэтин аатынан сылдьар этэ. Туох Петотова диэн Мария Петотова диэн сылдьар этэ. Оттон Нулгынета киниэхэ псевдоним буола хаалбыт. Билигин ол ордук кинини Нулгынет быһыытынан ханна баҕарар билэллэр. Бэйэтэ даҕаны онно улаханнык үөрэнэн. Онон Нулгынетин буоллаҕына ити ол харама төрүөҕүттэн, уонна төрүттэринэн барытынан хайдах эрэ сүрдээх элбэх омук буккуллубут хаана буккуллубут киһитэ уонна ол ити манна диэн эттэххэ ити Гумлев тэтэринэн туох эбит элбэх биис биистэр буккустахтарына онтон ордук пассионарийдар тахсаллар эбит. Онон мин санаабар Мария Прокопьевна ол оннук ол дьэ саха, эбээн, чукча хааннара буккуллубутуттан киниэхэ улахан ити дьоҕурдаах киһи, пассионарий, олох ураты көрүүлээх киһи, айылҕаттан бэриллиилээх киһи буолан тахсыбыт эбит диэн саныыбын. Уонна кини билигин үрдээх үчүгэйдик үлэлии, үлэлии-хамныы ыйдьар, олох тохтолуох үлэлиир. Уонна бу ыччаттарын, оҕолорун бэйэтэ куруһуок быһыытынан учууталлар билигин туохха олорор, сынньалаҥҥа олорор. Ол гынан баран иһин биир кини онно оҕолорун, эбээн оҕолорун үөрэтэ сылдьар. Муома кини учууталлыы кэлиэҕиттэн ыла Муома орто оскуолата, Хонуу оскуолата эбээн тылын дьэ килэрбит, дьэ үөрэтэр буолбут. Онон кини оннук норуотугар бэйэтэ эмиэ үрдээх үтүөлээх киһи диэн этиэххэ наада. Онно ол сыанан бу феномен диэххэ. Ким бу балачча саҕаран иһэн ол биллэн барбыта. Кини туол далан тыынааҕыттан ити ол даламмыт даҕаны туох киһи буолла, кэннигэ оҕус киһи буолла. Кини литература бэйэ сааһы киирбит киһи талан. Онон буоллаҕына дьэ ол кини өйөөбүт уонна Петр Олукумов тыыннааҕыттан 2 5 сыллаах үлэхтээбитэ ол ол иннинэ холобур кини хаҥа литература киирбит буоллаҕына наһаа элбэх кэм буолбатаҕа. Ол, ол иһигэр кини билигин биир бас-көс суруйааччы буолла эбээн литературатын холобура Андрей Кривошапкин холобура романы биэрбит уонна ким Платон Ломовскай романы биэрбит буоллаҕына үһүс романы суруйбут киһи ол Нулгынет Мария Прокопьевна. Онон сүрдээх бу туохтаахтык, төрүттээхтик, уустаахтык үлэлээн иһэр уонна убайдарын кини иннинэ аҕалаабыт дьоннору Платон Ломовскайы да, Лебедеви даҕаны, Лебедев оттон Муома киһитэ уонна ол ким, кими даҕаны Николай Тарбухина даҕаны барыларын кадр утумнуур. Уонна саҥа таһымҥа кини бэйэтин айымньытынан, бэйэтин көрүүтүнэн, билиитинэн таһаарда. Онон